Sta pa li, diretamente da Squad Records. Primeira vez que tive contato com rap, que tinha instrumental, me pega no telemóvel, grava um beatbox, yeah, grava um beatbox e depois reproduz e escreve letra riba de beatbox. Ele foi o primeiro contato rap. Visão que tive foi fazer hoje e deixa para amanhã. Então, o que fazer hoje e alguém amanhã te pega aquilo que faz e te dá continuidade. Novos projetos ali na Squad Records. Recentemente não tenho gravado um mixtape com os rapazes. Ainda que tem título para ele. Nem que foi mim que produz. Mas o trabalho só continua. Não tem um mixtape guardado. E não tem mais um EP guardado. Beats original. Renato Monteiro. Está lá em Londres. Que produz. Props. Não está ali sim, o trabalho só continua. Mixtapes que ia sair. Hip Hop Nós Tempo, volume 1, volume 2. Faixas soltas, volume 1, volume 2. Back in the Days, volume 1, volume 2. Beat Tape. Vida é só 1. De volta ao compromisso. E primeiro mixtape que faz foi com o Crew ou PP Squad. Mixtape ou PP Squad. Nós vai na Google, nós põe Squad TV 21.blogspot.com. Nós entra na blog e nós saca tudo mixtape, está free download. E nem nós te encontra mais, minha mano Ruben S e DC Self, Squad Records. Sempre não te deixa aquele mensagem positivo para alerta tudo que és ouvinte, você tudo nosso companheiro de street, tudo nossa família, tudo nós manos, nossos sisters. Não alertas, não deixas bem ciente daquilo que está passa. Mó que então rap crioulo na Tuga. Simples. A nós, na minha ver, não há da continuidade aquilo que outros rappers fazem. Se luta, né? A não há fazer nos luta agora. Bato é, mas se que tinha de trás que podia ter agora de frente, bato é. Então a não nata puxa, bato é. Não ata puxa, esse também essa tá puxa. Então não tem que tá puxa tudo. Que é para pôr rap crioulo no top. A minha está ali na Ra Tecnologia, na programa Vez e Voz, 100% rap crioulo. E a mim chama Willy Boy, nos curte som, rap crioulo na top. One love, para tudo nós.